Merhaba, ben Profesör Doktor Dildar Duman, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Öksürük hepimizin yaşadığı bir belirti. Peki ne zaman doktora başvuralım? 3 haftadan uzun sürüyorsa öksürüğünüz, bu basit bir soğuk algınlığından daha fazlası olabilir. Özellikle 8 haftadan uzun süren öksürükleri biz kronik öksürük ya da geçmeyen öksürük olarak adlandırır ve önemseriz. Peki kronik öksürüğün en sık nedenleri nelerdir? Birincisi üst hava yolu öksürük sendromu, ikincisi astım, üçüncüsü reflü, dördüncüsü kronik bronşit veya sigara kullanımına bağlı öksürük, beşincisi ise önemli hastalıkların yer aldığı ama daha az sıklıkla gördüğümüz grup oluşturur. Öksürüğe özellikle kilo kaybı, halsizlik, kan tükürme gibi şikayetler eşlik ediyorsa mutlaka göğüs hastalıkları hekimine başvurulması gerekir. Öksürüğün tedavisi altta yatan patolojinin tedavisine dayanır. Öksürüğünüz 8 haftadan uzun sürüyorsa hafife almayın ve bir göğüs hastalıkları hekimine başvurun. Herkese sağlıklı günler dilerim.